Azul. Tessaweḍ terbaɛt n la JSK ɣer unafag n Cotonou di tmurt n Lbénin ɣef lewhi n 8 d uzgen n yiḍ n wass-agi n larebɛa, 7 yulyu 2021. Azal n 120 n yemdanen ɣef uqerruy-nsen Mass Crif Mellal i yeddan i yiwet n tmesrifegt beddemma i ten-yewwin armi d Cotonou. Tarbaɛt n JSK d wid yeddan yid-s gar yinebgiwen, gar-asen ineɣmasen am umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, ɛeddan di lkunṭrul n l'aéroport n Cotonou, umbeɛd rzan ɣer usensi anda ara heggin iman-nsen i temlilit n taggara n teqbuct n la CAF ara d-yilin gar-asen tarbaɛt n JSK akked tin n Rraǧa n Casablanca, ass n ssebt ɣef lewhi n 8 n yiḍ deg unnar iwumi qqaren l'Amitié du Général Kérékou de Cotonou. Tarbaɛt n Rraǧa de Casablanca di tama-s ad yili tewweḍ di tṣebḥit ɣer tmurt akini n Lbénin, ar Cotonou, bac ad theggi iman-is ad temlil d la JSK di yiwet temlilit ara yesselḥu unefrag-agi neɣ umfarag-agi i d-tettwalim, Mass Victor Miguel de Freitas Gomes, tmurt n l'Afrique du Sud. Nettmenni, bien sûr, i la JSK ad d-tuɣal s teqbuct-agi n la CAF. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.